Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat bosku, salam sehat petani walet se-Indonesia. Hari ini hari Jumat tanggal 3 Oktober. Kita kirim alat lagi ya. Walaupun saya jarang upload pengiriman, di belakang layar tetap ada ya bosku ya, karena tidak semua bisa kita upload dan dapat izin dari pemilik. Nah, ini tujuannya ke Kalimantan Timur, ini Sangatta, ini ke Kalimantan Barat Singkawang. Jadi ini menggantikan alat yang rusak yang pernah tembak petir kalau nggak salah ya. Jadi tetap saya gantikan. Jangan khawatir ya, dalam 6 bulan itu kalau bermasalah tetap saya gantikan. Ini saya gantikan baru, walaupun yang pertamanya itu besar tapi ini lebih canggih, lebih kuat. Ini versi konsultan ya, pakaian konsultan. Apalagi ya, oke lah, itu saja bosku. Saya mau antar ke JNT dulu biar cepat selesai. Jaga kesehatan bosku. Oke, kita berangkat dulu. Alhamdulillah sudah sampai bosku di JNT. Hari ini hari Jumat ya deh ya, tanggal 13. Semoga selamat sampai di tujuan ya. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.